Iwe, mwen mettoch meinisin, ua aucheani ai upwe akkom esinna ikeiti ach ei Kot non kewe kon sia kokkonu fengeni seni nepoputan ach fan. Sia konu usun an tekia me an amwarar, a pwa ngenikich non an foffor. Iwe eu kapas eis non echok kewe kon, era nge io ngang pwe a senuk om tong ngeniei? Mei pung eu kapas eis eni esap ponu ngenikich me won ei fonufan, nge iei eu mettoch mei ennet mei pwaochuno, ese wor kapas eis non. Sia men poutuno non umoumochun Kot. Semach we ua parun non an we iotek era sia nom non eu tong a senuk seni tong meinisin. Ua men mwareiti Kot pwan kinisou ngeni Kot ren ei wewen. Napanon upwe pwan pwapwa me kapong ngenikich meinisin chon masouen an Kot ei tong. Non iten ach Samon Jises, nesor annim ika nonos annim ngeni kich meinisin. Sou chapur. Non eu ran, ua kan scroll ika katon won Facebook, ua sereta won ei clip ika ei mochomochen video. Ei mochomochen video, masouen eu camera ika eu nios, kuna ien efou drone noun kewe chon Ukraine. Non ekkei sokkun maun non ei fansoun iwe ra tongeni pisek e pisek, ar repwe asar iwe ra chok nounou ne maun, ika wewe ar wesewesen nom. Nge ia ra nom ia ra chok tongeni kasini, iwe ra tongeni pwan nounou ne peki, ika efeiengawa io kewe repwe efeiengawa. Iwe non ei drone a sese, iwe a kuna ewe chon Russia. Iwe chon Russia, eni kiren nge ita kan nom non ewe ochosun ita warawar. Iwe ese fat ika met epwe tonong non an ekiek, an emeta. Iwe a kuna, nge a pwa. Iwe non ewe atun ewe chon Russia a sinei ngang ua puchuno manauan. Ngang upwe kapas eis ngenikich, ika kich kei ei re Russia, ika en ei re Russia, non ekkei fitu unusun minich ika seken, met kopwe fori? Kopwe weita unom na ika chok a peki ewe drone ika achocho ne umuch ika. Ei re Russia, an a kuna pun epwe ne much manauan pwe a pwa ren ei drone. Ami sinei met e fori? E uta, iwe a iotek. Iwe drone a peki, a much ewe clip. Iwe ua kan nonnom ua ekieki, ua fetei mwan. Me nei chommong mettoch mi tongeni epwe fori. Iwe ina met ua aucheani. Nesoponon manauan epwe iotek. Wewen ewe mettoch iotek mei auchea non manauen ei sounfiu ika re Russia. Sou Paipen non ar ra nennengeni fetanin manauen Jises, iwe iei met repwe kuna. Iotek ewe mettoch a men auchea me non manauan. Ika sipwe tongeni aniosu manauen Jises ngeni ew imw, iwe sipwe tongeni ura nge iotek eu urenapen manauen Jises. Pwan an Jises ekiek ren ewe mettoch iotek mei pwan ekis sokkono, sipwe tongeni ura seni ach ekiek ika ach weweiti iotek. Usap sinei ika upwe usui, nge fan chommong non ai ekiek ua ekieki nge iotek iei met upwe fori me mwen ai upwe tonong ei eu sokkun angang fan iten Kot. Ewe chok, ua sinei nge upwe ne afanafan, eu masouen ai upwe ne amonnata non ai ekiek, upwe iotek pwe upwe monnota ngeni ewe afanafan. Nge ika sipwe katon non nonnomun ika non manauen Jises, iwe usun nge fen iotek fen ina ewe ennetin angang. Sou Paipen ra era nge fen non otun an Jises iotek, Ina atun an a tonong ei maun. Nge an a tou pwe epwene afanafan, iwe ina atun usun ngang etiw pwe epwene angei winnan non an we maun. Ika sipwe wanong non fosun urumot ika kitir, ewe angangen kitir me ren Jises iei iotek. Nge ewe atun angei winnen kitir, ina an epwene tou afanafan ika tou fori an ministry. Ika sipwe chok pwan mwitirrato, Jises e tung mononan nge a suputiw usun supunen cha, esap won ewe irapenges ika won ewe chukun Kolkota, esap atun we a uta mwen mesen Pailat, ika an we ra wichi fan 39, nge iwe non ewe tanipin Ketsemeni, nupwen an a iotek. Non puken Hebrews era nge a kechiw ngeni Kot non neuomong fiti surichonun mesan. Eni ika sipwe nong non ei fansoun sipwe katon Jises iwe sipwe era, mwa fet me kukkunun an Jises nukunuk. Sise fen apinukunuk ren. Nge eni ika sipwe nennengeni kewe chon kaeo ra kannut, iwe ina sipwe ikanan me pungun fakkun nukunuk non Kot. Ika ra sinei nge wor osukosuk, nge ir mi kinamwe. Iwe nge non soposoponon ei poraus sia fen pwan sinei pwe nupwen an a chop ika fis ewe osukosuk, kewe chon kaeo ra kitipopota, iwe ra en me sano ia ra sano ia fan an nuokus. Ra op, ra mang iten ach Samon Jises. Nge mwirin an Jises iotek nupwen an a fis ewe osukosuk, iwe a fetan efoch, ese apasa och mi ngaw, ese ponueni kewe chon oputan, nge a fetan efoch non an anneasochisi Kot tori an a mano won ewe irapenges. Iotek, eu mettoch men auchea me watte nenian non manauen Jises. Iwe iei popun non ai ua pwisin katon sefan, manauei a men pwan feioch ren, ua mochen upwe pwan kaeo ngeni. Iwe ina ua mefi nge mei pwan auchea sipwe pwan achema sefani pwan nefinach. Ewe mettoch iotek. Iwe non kewe wokisin sia anneani fengeni, iwe sia katon usun an Jises kait ika aiti noun kewe chon kaeo usun ewe mettoch iotek. Non Lukas sopun 11, wokisin 1 ngeni 4, ngang upwe achocho ngeni ne pwan anneani ngenikich. Iei met a apasa. Era, non eu ran, Jises a iotek non eu neni. Nupwen a wes ne iotek, emon nein noun kewe chon kaeo a ureni, Am Samon, kopwe aiti ngenikem iotek, usun Ioanes a aiti ngeni noun kewe chon kaeo. Iwe, Jises a urenir, Nupwen oupwe iotek, iei usun minne oupwe apasa. Semem, itom epwe pin, mum epwe war, kopwe ngenikem ena mongo iteiten ran, kopwe omusano am kewe tipis, pun am aua omusano chokkewe meinisin mi tipis ngenikem. Kosap atonongakem non sossot. Sia mochen sipwe iotek. Aua mwareituk pwan kinisou ngonuk maing Kot ren om kapas. Aua sopweno me kun ngonuk pwe eni chok ewe ka tongeni pwisin asarama netipem. Ua tingor kopwe anisiei non ai upwe afou, pwan suki netipei me netipen noum kei pwi me fefin non Kraist, pwe met ka mochen ai upwe nuku, ai upwe kamochunuk won, iwe esap wor met epwe epeti, nge ai upwe etiwa fan netip mei suk, netip mei pwapwaiti me tipeni, am aipwe anneasochisi met ka mochen. Kinisou non iten Jises sia tingor. Amen. Non ei poraus, a suk ngenikich, a aiti ngenikich nge Jises a keran wes me iotek, iwe nge emon me nein noun kewe chon kaeo a eto pwe epwe tingor, ika a eto fan eu tingor, e tingor repwe mochen Jises epwe aitir usun ar repwe iotek. Iwe a men amwarar ei ititin ika ekiek, pun non ei fansoun chon study-ni manauen Jises, iwe ra era a mwiri 2 ier an ekkei chon kaeo nonnom me fifiti Jises. Ra kuna usun an afanafan, ra kuna usun an osukun, an echikara aramas, ra pwan kuna usun an iotek. Iwe nge me nein ekkei mettoch meinisin Jises mei tongeni epwe aitir ren nengeni nge re kuna. Nge iotek iei met re mochen Jises epwe aitir. Mei auchea iotek non kuna ekkei chon kaeo ar ra nennengeni ar ei Samon, iwe ra mochen repwe kaeo seni. Iwe Jises, nupwen an a rong ei tingor, iwe a ngenir ei, sipwe tongeni ura nge eu outline, ika eu nenien appiru, ar repwe tongeni kaeo seni non ar repwe ikiotek. Non poputan ei iotek, iwe Jises a urenir, nupwen oupwe iotek, iwe oupwe apasa, Semem. Jises a ureni ekkei chon kaeo pwan ngenikich, nupwen ach sipwe feito ach sipwe iotek ngeni Kot, iwe sipwe feito nge sipwe esinna pwe Kot i Samach. Non ach sia feito pwe sipwe iotek ngeni Kot, sise feito ach sipwe iotek ngeni ewe chok a unusen pochokun, ewe a nemeni nang me fonufan, ewe Kot mei unusen tekia. Nge sia feito pwe sipwe fen ngeni ewe Kot mei tong. Iei ekiek Jises e mochen ekkei chon kaeo repwe weweiti. Nupwen ra feito mwen mesen Kot non iotek, ra feito ngeni ewe Kot mei tong. Esap eu chok manaman ese wor memef, esap emon chok Kot mei tekia, mei pochokun, nge ese wor tong, nge i ewe Kot usun ewe Sam a tongei noun. Iwe ei sokkun ekiek ika ennet ese tufich me akkom, nge a tufich chok ren Jises. A keran iei otun Jises a pwari me anukunuku ngeni noun kewe chon kaeo, pwan tori kich ikenai, pwe ei Kot sia fen ngeni, iwe sipwe feito ren usun emon nau a feito ren saman. Non Testamentin Nom, non Old Testament, chon kato fan fitu an Kot iteni Sam ika Semei non Old Testament. Iwe ra era nge fokkun fan fisu. Iwe nge ei fan fisu, Kot e chok iteni Sam me ren pwisin kewe aramasen Israel as eu nation. Nupwen ra ki fengen, iwe ra kokkori Kot pwe i Semer, non ewe ititin pwe ir eu mu, ika ir eu mwichen aramas. Nge ese fan eu an Abraham, ese fan eu an Moses, ika Tafit, ika pwan io kewe noun Kot kewe chon angang repwe tongeni eita ngeni Kot Semer ika Semei. Rese mwanin, pun ar ra weweiti ukukun tekian me pinin Kot, iwe ra mefi nge rese fich ngeni ar repwe tongeni eita ngeni Kot Semei. Ika oupwe chechemeni, pwan non New Testament, nupwen Jises a eita ngeni Kot pwe i Saman, kewe chon Sus ra ngetiw ewe fau, ra mochen manau ngeni fau, pwe ra ekieki nge a kapas turunufas usun Kot. Iei ukukun towawen ika tekia Kot me ar ekieki nge rese tongeni repwe arap ngeni. Iwe Jises non a poputani ekiekin iotek, era usun emon nau a feito ren saman, mei wor na ririn tong fengen. Mwirin Jises non New Testament, chon study-ni Paipen ra kato fan fitu Paipen a aiti, o New Testament a aiti ngenikich pwe Kot epwe iteni Sam ika Semei 275 ika fen nap seni. Akkom fisu chok, nge non New Testament me mwirin Jises, Ina epwe 275, ekkoch re nuku nge mi fen pwan nap seni. Paipen pesei ngenikich pwe sipwe eita ngeni Kot Samach, ika Kot i Samach. Iwe iei met Jises e mwei ngenir ar weweiti ren ei mettoch iotek. Nupwen emon a feito mwen mesen Kot pwe epwe iotek, emon souneng epwe weweiti nge a feito ren Saman. Iotek eu fansoun chiechi fengen, eu fansoun mei ur ren tong. Pwe emon nam a feito ren Saman. Souneng, sia feito ren Kot i Samach. Iwe non an Jises a poputa ne aporausa ngenir masouen ar iotek nupwen ra feito ren Semer ei ika Samach ei. Iwe mi ru kinikin ika sipwe tongeni katon met kei Jises e fosun. Ewin, erenir, akkom met oupwe fos usun nupwen oua feito ren ewe Sam. Oupwe fos ngeni ewe Sam usun i akkom. Iwe non na oruan kinikinin, oupwe fos ngeni ewe Sam ren ewe faminien souneng, ika ren ach kewe famini. Nupwen sia feito pwe sipwe fos ngeni Samach ei, ewin met sipwe fos ngeni Kot usun i ika Samach ei, iwe sipwe fos ngeni Kot usun nonnomum. Non na wokisin 2, era, Semem, itom epwe pin. Itom epwe pin. Nonnomun Kot. Ikenai, non ewe ua kan katon usun an aramasen Chuuk eita nour, iwe fitu mettoch ua kuna, ami tongeni cheki ika mei pung met ei ua kuna, ika mei fen mwan. Nge usun a watte rech ach sipwe mochen eita ngeni nouch, mei tongeni sipwe eita seni pwisin kich, ika eita ngeni iten semach, ika emon mei auchea non ach famini. Usun nge epwe ne non eu titi nge achem. Ekkoch ra sani ar repwe angei nepoputan iten ewe sam me nepoputan iten ewe in, ra ochufengeni, a efisata iten ewe nau. Ika nepoputan iten ewe sam S, nge nepoputan iten ewe in K, ra achufengeni, a efisata SK. Ekkoch ra katon kachito, ika katon basket, ra pwapwaiti ion na me non na kachito, a uputiw nour we, ra eita ngeni. Iei ika ikkei ekkoch napanapen ach Chuuk eita nour, ika met? Mi wor ekkoch neich mei chiwechip, kinisou, wewen mei pung. Nge chon Sus ika chon Israel me nom, non eu fansoun, nupwen repwe eita nour, iwe re eita ngeni eu sokkun manau re mochen epwe manaueni ika nonnomuni nupwen a marita. Ika sipwe katon non porausen Petrus, Jises e nennengeni Petrus nge emon mwan men serekai me kan atapwanapwan. Iwe non ewe fansoun a feito ren Jises, iwe Jises a, iei kopwe ne iteni Sifas ika Petrus, wewen fau ika fauchon. Petrus epwe ne emon mwan mei pos, esap mokutukei ika chukukei ren enienin asepwan ika osukosuk. Mei wor emon pisop non kewe ier sia pwan tou seni, nupwen a tonong ewe wisen pisop, iwe a siwini itan a eita ngeni John Paul. Pwata? Pwe e mochen nge manauan non an ewe wisen ewe wisen pisop, iwe epwe usun ekkei ruemon aramas, noun Jises ewe chon kaeo Ioanes me ewe soukuno Paulus ika Paul. Ina na ekiek. Wewen nupwen Jises a apasa pwe sipwe ureni Kot, Semach ei itom epwe pin, si fosun nonnomun Kot. Si mochen ika si tingor pwe nonnomun Kot epwe awannam non manauach. Kot non unusochun nonnomun epwe tonong ei nenian, epwe pwan angei met nemenian ururun me non manauach. I epwe Samon, i epwe king, epwe nemenem. Nge esap non ach iotek, nge sia mokunati Kot. Na tingor, si fen tingor nge Kot epwe angei senikich met ekkan men akukkunono Kot me non ekiekich, pun pwe Kot epwe war, iwe epwe wesewesen Kot non manauach. Esap chok non ach fos, nge non kapasen ach iotek me pwan manauach pok, Kot epwe wesewesen Samon. Fan chommong, non kunaien pwan emon ai ausening ngeni, ua pwan nuku mei pwan fis fan chommong non manauei. Fan chommong non ai ua iotek, iwe mei fen wor ion usun upwe kon fen afona itan nap seni iten Kot. Mei tongeni nge epwe chon ai famini, mei tongeni nge epwe chienei. Usun ua fen nuokusuti ir nap seni ai nuokusuti me asamonu Kot. Ekkoch, mei tongeni epwe fen pwan ekkoch nouch boss non angang, ika fen nouwisin non muu me namanam. Mei tongeni nge fen ikkei it sia anemenema non manauach me ekiekich nap seni Kot. Nupwen sia ani ei iotek, iwe sia tingor nge ekkei meinisin repwe katano. Emon chok epwe Samon non ekiekich, non netipach. Kot, ewe sia tingor epwe itan epwe pin. Esap chok non ach iotek, nge pwan wesewesen non manauach. Iwe ewe ekiek ua men pwan ingeiti, fen pwan tipe ngeni, emon e katon ei iotekin ach Samon, ika ei iotek Jises e ani keit. Iwe era nge ese wor tingorun an epwe pochokun manauen ai souneng. Iei prayer request a men common ika a men teru. Kese mochen chechemeni en upwe pochokun non manauen ai souneng. Iwe pwisin pwan ei sou Paipen nupwen a katon era pun, popun ese wor ei tingorun pochokunen manauen souneng. Pun pochokunen manauen ach souneng e nongonong chok won nenien Kot non manauach. Ika nge manauach epwe fot won Kot, nge epwe pung nenian me nemenian non manauach, iwe manauen ach souneng epwe pung, epwe pwan pochokun. Nupwen sia feito ren ewe Sam, sia tingor pwe itan epwe pin, sia iotek pwe i epwe wesewesen Kot Samon non manauach. Iwe Jises a apasa pwe nupwen sia kapas ngeni Kot usun nonnomun, iwe sipwe pwan kapas ngeni Kot usun muun we. Non na soposopotiwan era mum epwe war. Iwe, non kitir, na auchean, ina e nom nesoponon ewe tep. Ese pwan nifinifin ion e mweten kai, ion e mweten mang won ewe starting line, nge met pungunon me won na tepekiri, ina met na si aucheani. Pun ma na ia a fat ion nampa 1, ion nampa 2, me pwan kewe tettenitiwan. Fetanin ei fonufan non met Paipen a aiti ngenikich, kich mi pwan fetan ngeni eu fansoun soponon. Paipen a aiti ngenikich nge nesoponon, iwe epwe war ewe muun Kot. Mi wor eu muu epwe war nge ina ewe epwe nemenem, epwe chocho non fonufan. Ewe muun Kot. Iwe muu pwisin Paipen a aiti ngenikich nge ei fansoun nupwen epwe war, iwe aramas repwe fiti chon nang ne kokkonun mwareiti Kot. Iei ewe muu nupwen epwe war, iwe era posuk meinisin repwe fot posuk, nge chon nang meinisin repwe apasa pwe Jises i met ewe? O, asu sanutu. Jises i Samon. Iei ewe muu e kapasan. Ngang upwene mwitirato ach ei mettoch, usap sinei ika sia annut ika fion. Nge ina, nupwen sia ani ei iotek pwe muum epwe war, iwe sia osuku pwe ewe muun Kot epwe war nesoponon, epwe kaito. Iwe fan chommong chon mefi riaffou me weires, iwe iei met ei ran anei. Mei wor chon akkanisikich non manauen ach souneng ra pwan mukono non ierir, a chommong ar samau. Mei wor ekkoch neir ra stroke, ekkoch kinikinin won inisir rese chiwen chun mokutukut. Iwe me sinei met re kan eani tingor. Ra tingor ngeni Kot, ua mochen upwene no rem, ika esap ina iwe fen kaito. Ra tapweno, ewe muu epwe war. Emon mi nennetin atapweno pwe ewe muun Kot epwe waroto, muum epwe war. Iwe esap chok ren an epwe osuku waroton ewe muu. Nge wesewesen sipwe anomu manauach fan nemenien ewe muu. Kot epwe nampa eu, epwe nemenem non manauach. Iwe esap non manauach chok, pwe ika ennetin kich mei chuku me aucheani pwe ewe muun Kot epwe war, iwe kich mei pwan mochen nge io kewe chon unukuch repwe pwan fitikich ne feioch nupwen ewe muu epwe waroto. Iwe sipwe pwan mochen pwe ir repwe pwan wanong manauer fan nemenien ewe muun Kot epwe waroto nesoponon. Non ewe ititin sipwe pwan tiniken ne afanafan, pwan souneng ika aporausa Kraist ngeni ion Kot a wanong non manauach. Iwe iei, Jises era, non ami oua iotek me fos ngeni ewe Sam, akkom fos ngeni usun ei. Fos ngeni usun nonnomun, fos ngeni usun muun we epwe war. Iwe mwirin, sipwap keran tongeni fos ngeni Kot usun ewe faminien souneng. Non ach sia kapas ngeni Kot fan iten pwich ika ewe faminien souneng, iwe sipwe tongeni tingor ngeni Kot ika sipwe tingor ngeni Kot fan iten met sia need ika sia osupwang. Non ewe wokisin 3, era, kopwe ngenikem enem mongo iteiten ran. Non ei fos era mongo, nge ina ekiek ese nifinifin met sia need, met sia osupwang won. Tingorei Kot fan itan. Nge katon pwe ese chok, ese ura ngeniei, nge i fengen ngenikem enem mongo. Iwe, sipwe kan no fos won na fos iteiten ran. Non nouch ei Paipen Chuuk era iteiten ran, nge non kapasen Greek ei fos ese pwapwa me ekis, fokkun iei chok atun a pwa non Paipen. Iwe oruan atun a pwa non ei kawen taropwe, chon study ra era ina epwe an emon fefin shopping list non kewe fansoun nom. Me tettenitiw chawa, pinawa, me pwan met ekkewe tettenitiw won ewe shopping list. Iwe, iteiten nesopun ekkei pisek ika mettoch epwe kamo, iwe me kan totiw ei fosun Greek, epiousios. Iwe ra nennengeni, ra kuna wewen ei fos, ukukun met a naf fan iten eu ran. Epwe kamo pinawa, naf fen non ewe ran. Epwe kamo apura, naf fen non ewe ran. Wewen, nupwen sia feito ren Kot sia titingor, iwe si tingor, Kot, kese mochen kopwe ngeniei met ua need non ei ran ikenai. Ika sia eani ei iotek nesosor, iwe si tingor fan iten unusen ewe ran. Iwe pwan iei mettoch, nupwen sia tingor fan iten ach need, enisin need rice, Kot a fangoto ru tukan ach rice. Nge mei wor pwich ese wor ena rice, iwe sisap ekieki nge kewe ru tuk rice fan itach chok. Eu tuk sipwene eni, eu tuk sipwene isoni. Ei iotek, eu iotek fan iten ewe famini, ach iotek fan itach fengen, wewen met Kot a awora, sipwe pwan a fengen. Pwe sia kuna ion a need, sipwe pwan share ika anisi won. Me nukun ach need me osupwang, Jises a pwan aiti ngeni kewe chon kaeo, pachenong kich, pwe sipwe pwan tingor fan iten omusomus. Wokisin 4 ina era nge, omusano am kewe tipis, pwe am aua omusano chokkewe meinisin mei tipis ngenikem. Non ai pwan ausening me katon mefien chon study-ni ekkei wokisin, ra era nge Omusano. Anach mongo me ach omusomus repwe chok akoko fengen. Nupwen sia echik, sia mochen mongo, nge sipwe pwan chemeni nge mei pwan menei pwe sipwe pwan tingor omusomus. Omusomus seni Kot, nge pwan omusano chon tipis ngenikich. Non nouch ei Paipen, e nounou ei fos pun, am aua omusano chokkana tipis ngenikem. Nge non ach we iotek usap sinei ika seni ewe Puken Kon ika ewe Paipen mei par, era usun pwan am aua omusano chokkana mi tipis ngenikem. Iwe a men auchea ei ekiek. Pun nupwen sia ani ei iotek, iwe mei wor met si anneta ika si pwarata won mesen Kot. Si pwarata pwe kich chon tipis. Si pwarata pwe kich mei wor nipwakingaw non manauach. Iwe nupwen sia feito won mesen ei Kot mei unusen pin, iwe sia atekisonakich. Sia tingor pwe epwe omusano ach tipis. Iwe pwan non ach chok sokkun ekiek, ach weweitikich pwe kich chon nipwakingaw, iwe epwe pwan ngenikich tipepos pwe pwich we nepekich epwe pwan wor nipwakingawen non manauan, iwe sipwe pwan omusano tipisin. Ese ititoch ach sipwe eto ren Kot sia, en mei fokkun pin, ngang men nipwakingaw non manauei, kese mochen omusano ai tipis. Nge onnei, use mochen omusano ai tipis. Pun nupwen sia ura aititin, iwe sia ura nge kich ese wor ach tipis. Kich sise need Kot epwe omusano ach tipis. Wewen met ei Jises a aiti ngeni kich chon kaeo, e mochen repwe weweiti nge met ra for ngeni pwir, pwan ina chok usun nefiner ngeni Kot. Ika nge ra ura nge resap omusano pwir, iwe ra pwan ureni Kot nge ese wor ar tipis mei need an Kot epwe omusano. Ika sipwe pwan sorei non eu titin, wewen nupwen ar ra omusano pwir, ika nupwen sia omusano pwich mei mwan ngenikich, wewen sia pwan pwarata pwe kich chon nipwakingaw mei pwan need an Kot epwe omusano ach tipis. Emon a weweiti pwe i a need an Kot epwe omusano an tipis, iwe iei usun ngingin an fos non an iotek. Maing Kot, neminnei e mwaken ngeniei, ina pun a fokkun metek netipen ren. Iwe nge maing, a fen kon chommong met ua mwaken ngonuk won. E fen nap seni met e tipis e for ngeniei. E fen kon watte ai tipis ngonuk. Iwe fan iten ka omusaeino, iwe ngang upwe pwan omusano. Me tongeni epwe era, onnam epwe nonga ngeniei, e ureniei en mwirin chok ese fori. Iwe iei ua wesen sau ren use chiwen mochen ita upwe omusano. Nge nupwen maing ua nennengeni tepetepen met a pwon ngonuk, nge ngang me fen pwon nonga ngonuk won. Nge men omusaeino, iwe pwan ngang upwe pwan omusano. Met ei Jises a aiti ngeni kich chon kaeo, fan iten sia nom non eu famini mei musono, mei kuna omusomus me ren Kot. Iwe iei met epwe pwan pesei ach sipwe omusano pwich. Kich mei weweiti pwisin akkom ach nipwakingaw ngeni Kot e fen kon watte. Nge Kot a omusano, iwe pwan kich sipwe pwan chon omusano pwich. Iwe iei met ei Jises e iotek o e aiti ngeni kich chon kaeo pwe repwe ani iotek. Repwe tingor pwe Kot epwe awora met ar osupwang. Repwe tingor pwe Kot epwe omusano ar tipis. Iwe saingonon, repwe tingor pwe Kot epwe tumunur. Era kosap atonongakem non sossot. Non ekiekin ei iotek, Si esinna nge Kot i chok ewe a manaman, i ewe a eani tipachem a kuna met kewe sokkun sar ika nikotuputup Setan a fen anomu non ach an ran me ran. Iwe nupwen sia tingor ngeni Kot non ei iotek, iwe sia tingor ngeni Kot epwe tumunukich pwe sisap turunong non kewe chunumei ika eseich an Setan ngenikich. Non ei witiwit sia wanong manauach ne poun Kot, i ewe a tongeni tumunukich. Ika sipwe kapas wenechar, eni fan chommong, kich sise fen sani ach sipwe erikirik seni sossot. Eni fan chommong si fen sani ach sipwe sa ngeni sossot. Sise pwan need GPS, kich me pwisin tongeni kuna. Pwan aia e fen pwan iei ekis meseik. Ekkoch ra era nge ika nge sise tonong non sossot iwe sa boring. Ese wor met sipwe pwar ren. Nge ach sa tonong non sossot iwe mei wor nan meseik, futukach me mefi. Iwe, mei wor och mettoch sipwe chechemeni. Pwe mei wor ewe sossot, wewen mei wor emon ewe nom nukusokurun ewe sossot, i ewe chon sotunikich. Mei wor ewe chofona, wewen mei wor emon ewe nukusokurun ewe chofona, i ewe chon chofona. A wor kewe nikotuputup, wewen mei wor emon na e uta nukusokurun kewe nikotuputup, i ewe chon nikotuputup. Paipen a aiti ngenikich nge non ei manauen souneng mei wor emon chon oput mei fakkun ngau, ngau seni ngau. Eu chok met a achocho ngeni epwe fori. Epwe efeiengawakich, ika epwe fen tongeni epwe nikicheno. Seni poputan Paipen tori ikenai, iei chok an angang. Iwe fan chommong a men achocho ngeni an epwe aterecha ekiekich, okunu mesen netipach seni Kot ngeni pwan kan ekkoch mettoch. Iwe a men fen sinei an epwe tukumi non ekkoch sokkun napanapan sipwe pwapwaiti. Iwe iei met sipwe chechemeni. Nukusokurun ekkei mettoch meinisin mei uta ewe chon oput. Eu chok met a mochen, epwe efeiengawakich, epwe wesewesen awattakicheno ika nge mei tongeni. Iwe iei masouen ei iotek Jises a aiti ngeni noun kewe chon kaeo. Era nupwen oupwe iotek, oupwe chechemeni, sap fos chok, oua etto ngeni Sememi we. Eu fansoun tong fengen, chiechi ngeni Kot. Fos ngeni Kot usun i nonnomun muun. Iwe pwan fos ngeni Kot usun ewe famini. Met oua need, tingor omusomus, pwan tingor tumun ika protection. Mei wor eu poraus ua kan chok pwan rong, ua men pwan challenge ren, upwe pwan aporausa ngenikich. Ewe kan sisinei eu sokkun urumot, omusano ika ese ititoch nge usun ika ra fiti o kochokocho ika met ewe. Ese kan anomwi fofo moni non pouch, iwe ene fen me pon, iwe ese kan wau, iwe emon a kan fini. Ika nge e fini ewe me masou, iwe a men feioch a winini ewe masouen non. Ewe sinei urumot. Iwe ina ewe mwan i a sani epwe kan wanong fou moni, ika o kasino poun, iwe a kan mina ngeni noun kewe. Iwe noun kewe re kan etto, re kan fini, ika nge ra fini ewe me masou, cheri chok ewe masouan, ra suno. Fan chommong, ngang me kuna ena nenios, ei manauen souneng, i usun met sia kan fori ngeni Kot. Nupwen sia nom non osupwang, iwe sia fakkun eto ren Kot. Kot, kese mochen kopwe chechemeni winan, pwe mei watte ach sewa. Ika fen emon chon sukun, Kot, upwe test nesor, kese mochen fangoto ai tipachem. Iwe met e kan pwan fis, Nupwen sia chok kuna pwe poun Kot a suk ngenikich, pwe a ngenikich met ewe si tingor, sia angei chok ewe men. Iwe sia monukano ewe poun minne e fangoto ewe feioch ika ponuen ach tingor. Jises e achema ngenikich non ewe mettoch iotek, wesewesen eu fansoun tou fengen me chiechi ngeni Kot. Ika nge sipwe apungu ach iotek, iwe sipwe chon tongei Kot, sipwe chon pochokun non manauen ach souneng. Pwe wesewesen Kot i Semach, nge kich noun. Kinisou, Kot epwe efeiochu ach fos. Ika pwe sipwe no fetan non eu me eu kewe mwichefen, iwe a men pwaioch usun ei mettoch iotek. Unusan non ei mwichefen sia weweiti met iotek. Seni Semach kewe soumas, tori sounkoa me fin anisi, pwan etuetu tori nouch kewe kinter. Lupwen chok sipwe era sia iotek, a fokkun amour, kamochuno pour, monneta ngeni iotek. Kinisou chapur ren met ei sia pwan churi ikenai. Neman epwe pwan iei usun kich fan chommong sia sinenap usun iotek. Sia sinei popun iotek. Sia pwan sinei inet fansoun sipwe iotek. Iei met noun Jises kewe chon kaeo ra pwan kuna seni Ioanes me noun kewe chon kaeo. Nge ra pwan eisini Jises, aiti ngenikem usun iotek, usun chok Ioanes a pwan aiti ngeni noun kewe chon kaeo. Kinisou chapur ren ei asukun Jises a aiti ngeni noun kewe chon kaeo usun ei mettoch iotek. Pwisin ngang ua pwan kuna non ei kaeo, fan chommong ua pwan fori angangen iotek. Kinisou pun fan emwenien afanafanen kapasen Kot ikenai a pwan achema ngeniei, apochokuna ngeniei usun iotek. Nepoputan an Jises ei asukun ngeni noun kewe chon kaeo, a pwarata ngenir usun auchean ekkei chon kaeo repwe iotek ngeni Kot nge repwe pwan pwisin mefi non nonnomun manauer ar eu fengen me Kot, eu lefin mei fokkun pachefengen chok, usun chok lefinen famini, emon mwan ika emon sam ngeni nau. Iei met Jises a mochen achema ngeni noun kewe chon kaeo. Lupwen oupwe iotek, oupwe iotek ngeni Kot Sam, i wesewesen Semach, ese touauno senikich, esap emon aramas mi touauno, nge fokkun emon mi pach ngenikich chok iteiten fansoun. I Semach. Fan chommong non ai iotek, pokiten ua sinenap iotek, ua ereni iotek, ua chok ua iotek non ai sapan ekieki tumuniochu io ei ua iotek ngeni. Ua chok sinei pwe ewe Kot Sam, ewe Kot mi manaman, ewe Kot a fich ngeni pwe sipwe kokkori, sipwe iotek ngeni. Nge ia usun lefinei ngeni? Ia usun ai ekieki Kot ngeniei? Mi arap ngeniei, ngang mi kakkapas ngeni, fofos ngeni non kinamwen letipei ai ekiek, usun chok kinamwen emon nau a fofos ngeni seman. Ika ua chok pwan sopweno ne iotek pokiten wisei emon soumas upwe iotek, upwe iotek won chon samau, upwe iotek ika upwene fori ew angang, upwe iotek ika upwene mongo, ika upwe iotek ika upwene mour. Ese wor ngawan sipwe iotek. Nge Jises a ereni noun kewe chon kaeo, kopwe mefi, pwisin wekonong non om iotek, ion a ke iotek ngeni, ifa towaun senuk, ifa om kan ngeni. Aruan asukun a pwan era, itom epwe pin. Ifa usun ach apeni, ach mefineti, atekiaita emon ne sipwe iotek ngeni, mei pung pwe i Samach mi kan ngenikich. Ifa usun ach sipwe apini? Ua kan pwan kuna ei fan chommong repwe fini ngeniei. Iwe, sipwe tingor ngeni mei repwe iotek. Nupwen ua iotek, usun ita nge upwe ne fen ekieki met upwe apasa pwe ete mwanino. Ra kuna mwan a apwangapwang. Ua fen kuna kutta ochu, napanap ochu ngeni ekkewe re mi nom unuki, nge ua monukano Kot, ewe mi wisen pin. Ifa usun ai upwe iotek ngeni Kot? Kot mi sinei met upwe apasa. Nge mi pwarano non ai iotek pwe ngang mi apini, ai mi mefineti non ai poraus ngeni, ika mo pwe epwe mwan ititingaw ai poraus, nge netipei mi fokkun atekia ita Kot. Iei met Jises a ereni noun kei chon kaeo. Apini Kot. Asinna Kot non lupwen kopwe iotek ngeni. A pwan tapweto aunungatin asukun, netipom epwe fis won fonufan usun chok non nang. Minne Kot a tipeni, a finata, a mochen pwe epwe fis non nang, pwan ina met Jises a pwan aiti ngeni noun kei chon kaeo. Netipen Kot epwe pwan fis non fonufan. An Kot pochokun, an Kot namanam epwe pwan fis non fonufan, epwe pwan fis non ngang masouen non fonufan. Pwe lupwen upwe wau minne ai tungor, ai sio ngeni Kot, upwe monneta ngeni minne Kot epwe wau pwe ponuan. Ika pun an Kot ponuan esap tipeeu me ngeni letipei minne ngang kukkutta, upwe chok etiwa pun ina netipen Kot. Ika pwe an Kot ponuan ai iotek a pwan weneiti minne ngang ua tungor, upwe pwan kinisou pwe ina netipen Kot. An Kot namanam, an Kot finata pwe epwe ina ponuan ai iotek. Nupwen Jises a iotek non ewe manaman Ketsemeni, kese mochen angei seniei ei kap, nge esap letipei, pwe letipom epwe fis. Amo pwan iei ititin ach iotek, ekiekin ach iotek, manauen ach iotek. Uwei ngeni Kot meinisin minne ua mochen tungor, nge monneta ngeni minne Kot epwe ngonuk pwe ina ponuan om iotek. Mi tongeni epwe fich ngeni letipom, mi pwan tongeni esap pwan weneiti minne ke ekieki. Nge apinukunuk, pun Kot esap ngonuk eu ponuan iotek minne kopwe osupwang ren, kopwe osupwang ren. Meinisin minne Kot epwe ponuan ngeni om iotek, epwe asenipa feioch. Ika mo sap ikenai, nesor pwan non epwe pwano feiochun minne Kot a finata epwe ponuan ach iotek. Ina pun fokkun kinisou chapur. Ita masouen ach iotek, sipwe fokkun kinisou chok, kinisou Kot, pun ua monneta ngeni met kopwe ngeniei pwe ponuan om iotek. Ai iotek ngonuk, kopwe ponueni non eu ititin epwe afeiochu manauei. Ika mo use kuna ikenai, ika mo use mefi ikenai, nge nesor pwan non upwe uronon feioch pokiten Kot a ponueni ai iotek. Kinisou chapur, sipwe ekkekieki minne kapasen Kot a pwan mochen afeiochu ngenikich non ei ran ikenai.